Hey! Slack la poulie, niaiseux! En arrière! Dis que t'es un niaiseux! Dis que t'es un niaiseux! Ça fait un tour? Attends! Bon, c'est pas pour eux, mais faut se mettre les pieds à terre, sinon on va verser par en avant. T'aurais pu de l'attacher par en arrière. Hey, tu pensais que c'est pareil, parce que là? On s'occupe chez eux, je vais être là. On n'a pas le temps, ils veulent pas!